wasaunia mailunga o Yesu le ali'i na ia poloa I mai e tāla'i atu ai ua saunia mo tātou nei le tausamina e lelei o le sauninga o le whaamanatuna tātou te whaamanatuina ai le whaautanga o saunia e Yesu Keriso mo oe mau. Nafasa tawo na maliutinga Yesu le ali'i le fa'aola o tatou uma ia salilunga oh Yesu le pulivana Yesu lo jojo e mamaluai Ahuanga sala mapamamai nai Abese lo loto vau mata Tahina pea eloa amasa Tatou se mawai, e ola e baba baba.
Lily of the valley, let your sweet aroma fill my heart. Roses of Sharon show me how to live in beauty in God's eyes. Fairest of 10,000, make me a reflection of your love. Days that shine down on me, let your love shine through me in the night. Lead me, Lord, I'll follow. Anywhere you open up
in the night. Really all ever knew was in the love and money matter more Sarona, for animal matter more all at Tanya Maria, Nona Alofa. Oh, left me to Pupola. Solo mi ayno hola ilego. Tai tai mai a te amu. Solo se ve a te fai a te amo. Tu a te lo taleni. Paona ina hola una buena. Le alia te fiengalue. Lo ulanga ia paonga pe amo. Mia no hola ilepo. Leave me Lord, I'll follow. Anywhere you open up the door. Let your words speak through me. Show me what I've never seen before. Lord, I want to be a witness. You can take a walk around and make it right. Make it right. Days are shining on me. Let your love shine through me in the night. Days are shining on me. Let your love shine through me in the night. Oh, why not batonu le baita pe mai. Oh, why not batonu le masina e pupula le upu fogi oh la. Oh, why not batonu le la oh, why not batonu le baita pe mai. Oh, why not batonu le masina e pupula le upu fogi oh la. Oh, we love all those who do allow to. Oh, below, all of Swifu, below, to oh, Meluma,
Tai au o taulia, tai au tutoa, tai au malino I le alofa maleanga le leo le tua. O leo malei fua mai sa moa poto ai mese pa ia ia te oile ka le sia le tena fau. Ia tai nane le mamalu tau e mai le tapo inga I lunga le upenga te whailangi. O te whawhei loa I atu lo tau mamalu, mo tau pa ia I le suafo le tua le manu malo, le tua le tamā le alo malo na nganga pa ia. Greetings and welcome into the house of God. I greet you in the name of our Savior and our Lord, Jesus Christ. But I see new faces. Ai le ialo whaiwa la le tātou tāpua ingo te tāwhi I nao atu ia. Whio fōwhai ma whiwhaasoa I le alofa maleanga le leo le tua. Tell all that God loves you, and so do I. God loves you, so do I. So is Eddie.
God is good. And all the time. Lelele tua. Ite miuma. God is awesome. Let's tell everybody. Omaya. Omai se tatu ta puayatu ile tua. Come and let us worship our Almighty One. Ele pe se I wa omawa nei. Po wa ato toa o na lelei nei. Au te tau sisi atu pea pe mawhai o na o maua o le mea. No maua ia u e ia. O te tau sisi atu i le whailonga. Ia maua i le tau I na vala au inai au. Mai lunga I le tua ia ke riso Yesu. Not that I have already obtained all this, or have arrived at my goal, but I press on to take hold of that for which Christ Jesus took a hold of me. Do not worry about anything, but in every situation, by prayer and petition with thanksgiving, present your requests to God. Let us pray. We stand in unity in the words of the apostle. We are still a work in progress, by far an unfinished product. Glory to you, O God, for mending our brokenness and restoring them before you in worship. May the Holy Spirit reign in our hearts and bring praise and adoration to thy mighty name of Jesus. Ma tau te tū whaatasi I le anganga le apostolo. Ma moli la palapa o ma lo le whaaftai ma le whaasao I lau pule au au. Wa mawalungai le nei tai au. O le whaasifo. A wina mai le anganga pa I o lau wa fio. Ta iala I le nei sauninga. O Yesu ke riso le ali whaola wa wala tuai le tatalo. Amene ma amene. Tātou, mi vi I le tua, I le pese iwa se fulu maltasi, shout aloud with joyful music, and let us sing praises to God. I le tu specia Samoa, iwa se fulu maltasi, o le viinga ia te ia.
Ia tasi lele ia tasi ane moto ole apa ia ane o ina naki ane o ina naki ua kumane ono awane maku ina pone ne pone ne. Hallelujah, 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 Sua whamanu malo Iesu Keriso, whawhiloa i le paio le nu, ia e mese woa siasi le nei tai au fou, malo le soifua manuia le sunga le toina, ia e mese lo lo le kalesia, mai o le alofa, ia tuto se patonga, ia tupu maola, mlei fua mai le paio le nu le nei tai au fou, ia se malama taua malama tutoa, pe loa i le mautau le li. Tu lai le ava mare mingau tau wai, ia ono a sisinga masani ti a kono, i le asam le asa, a sia no tātou nu, ia pule lofa le tua i o tātou matua, e to ina ma le whalitua ma le sene no whaano, ma malu le au whainga aluenga, sungai chaplain, whalitua, ta mamalo lo, ia mai tau ina le nea fau whaia le tua, a to ai nisi o tau sanga e tele, ia whapopulia le malosi te malolo, sunga le whaifi au nao tala, ia malo le soifua, ne te au fau, ia leo tātou wheiloa i munisi o tātou tau ainga, ia mai le stete o wai, na iei le sunga le awao, pēr foi le sunga ti a kono e saifloi, ia mai se foi te mamtu e a teito mo le paio ainga, vai on tātou wheiloa i le nei tai au fau le mauta o le tua, ia vi ele anga leo le tua, nuia le nuu atoa, mai ona ta mama atua, e o lava ialo mo whanau, tina, ia mesele, tuua le kalesia, tina mtu e a flola, o le maafutanga le asua nafi, mo nuia le lofa ma le anga leo le tua, mo nuia le sauninga, mo nuia le folfola, sunga le toina, whalinga le man whanwalo whaftai. Le ngā luenga i lewa whionga le tia kono te tai o le pulenga au le tātu nuk fwoi. Wa, mātu whalongolongo i lona manino. Whamalia ina fwoi le loto, ma le mawhau whau. A wā o tātu longona ma, sa a whiwhinga na o le lafo i le tua, ai pule au awa i le tua. Ai leo manino mata le vai le ni tai au, o loo whafonga pele, whafonga alofa o le tua, tu sai fwoi ma le tātu mawhtanga. Le pa ia foi le au malanga whaaftai wā whea le nei whatau waa ma le ai i o tau maman i a wā le tātu taulanga si whaatasi le tua le ni tai au ai o maia whaawau le angango le mōri mau e pēna whangaina i le ainga ti akono as tātu sa ili malo i le tua tātu tatalo wa umana tu umatamanga le soifua ma le ola e leo tu fesilingia e pēna la langa mai o wāwhionga pa ia. Ia i le aso e soifua mai ia i fo i teimi ma le aso e tō i fo ai le manawa. Mātou fia ma whano no ai. E to tō ai le tua ma lia ina mena to tō ina. A wale o le ato manino leo le soifua ma le ola i le whaavavau i mātou. Ao le nei tae ao le ie, le au whanga poto le pa ia o le ekalesia ma Samoa. Wa tasi ma whaavai mautu sa mātou langona. Whaaftai, whaasaho, i lau pule soifua. Wa mātou whelua ia i lumo nuu, ai le otua.
Ua tele ai pe senga i le oli ma le whaafutai. Ai le o le tau whaitangi a we le tua ma le whanonoa. Le moli maua le nei tae ao lo whaato otolia pea nisi o la ue kalesia. Ai lea o e la vea ina i lātou mai a lātou moenga. O toi whaatula ia i lātou le manosi ma le whaasilinga. Ono se talo ma se whaatuatua le li ia i la wafio. Ua vea foi le aso fia stasio mātou tina. Ua malanga mai ai le pa ia o i tutele mai tutaulanga. Ua mātou moli mau ma moli i ate oe i le aai nei o la se veiki se le viinga ma le whaasao. Wa atu o le valu se fulu o lona soifua vi ia oe le tua i lau sirisiri ese. Au se aso fo i e tā ua le loto i fale. A wawa, whao popo ai fo i le soifua ma le ola i so mātou ta māma lo loia nau tala. A tele la upu i manuma. Ma mawalunga pea le anganga whaafutai ma le whailo o mātou loto. Sala i nā mātou pepese i lau sirisiri ese le tua. Whaafutai le wha moe moe. Le tau au whianga tolus furwhao lau e kalesia wao. Na alo whai vai lau o ta mamati nā. Le loa loa le e kalesia. Ia i lana whaalanga maia. E le i whai ngō fie le wha moe moe le tua. Ai peita i na ea fio tu mau i le whasoa. Langona le anganga o le whaafutai wai uma le file mu. Wa maua fo i le ai. A o le viinga lea i laua fio. Sa mātou ta ape i le nawa yaso e ta ape lava o nu upoto. O lea o toi mori o le lātou soifua ma lo mātou wala wa mātou whaafsa ngai i le maota tāpua i o laua fio whaaftai atu alofa. Mālo le tuli loa ina o i mātou i le mutumuti vale o lo wanga le rei. O lo tō lau pēa i o mātou wala. Fai mata i ala i lo mātou sāwalinga whakerisiano. O au a fionga pa ia. O lo sulu ia lo mātou pōngi sā. Pi ia la ua fio le tua no le upo le o le whawhanga i le wha moe moe. Ai tō matau i nai pēa le mātou sāwalinga. O lo oto i au a fionga pa ia. A whaitau atu le tangata i le neiso i fuanga malona le whaingo fie. Ona langona le mui fuai leo le anganga whaangetia. A wā le tu mamusu ma le tu walalo o lo wanganga pa ia. O le fili mana au o lo si o mi ai mātou i le nei lalo langi. Ai o lo tuli loa ina pe i mātou i le fisoso ani sili. O lo wha leo ina pe lo fina ngaro alofa ai meise o a au la vea i mo le tangata. Ma lo le ona sai whaafutai mau papale anganga pa ia. I loutu i tu ima lau wha banatu mai. O leo lo saunga le muai pēa lo mātou wha mui mui. Au lea nganga ma le tumutumunga o le wha aftai le nei tae au. Wa mātou tau fitasi le tua i lau wa fio le viinga. Ia tu mau le wha netanga. Ono o lau soifua ofo. Lau soifua whaitaulanga. Ue le manatu le tua i lo walo e tō tasi. O to ese le tua le pelenga o mātua ma whanau. I lo wata li i to tasi. Au e sila alofa mai le lalo langi. Ma le ngā lala i le fiola. Le na mafola mai ai o ao lofa. Le e whai mea lofa mai i le lalo langi ma i mātua uma ma Samoa. I lo walo lea. Whamai nā fua mai le tua i le whale o manu. Le ai wha leilonga, e wa le tau lia ma whai tau ina. Ai ta pena mai ai nā le tua le whaoratanga mo le laro langi. Sa wha pena ana mātou talinga tutuli ai. Fuli tua le tua ma tu la whai. A wa le ma whai ona to i lalo ai pēla wanganga alofa mo le tangata. O lea lava na pai le satauro. Le tumutumunga o wha salanga wha le malo. O le toi lalo foi o le tangata soifua ai peitai ne ele liu ma fai vavenga ai le la au matanga. Wa fai ma pine o le manu malo i le tunga mautu ufua.
o le wha o le tanga lava lea mo le tangata e ala ia Yesu na maliu. I le Yesu na tānu mia, a o le Yesu lava lea na toi tu i le manu malo. O le mātou tatalo le li e. Yesu lu ia pe i mātou i le nā manu malo. A o mātou fitai ai ma le whaingatau le nei o langa. Le soifua ma le ola tau mawhai. O lo whelua whesasia e pea le tua. O whiliwhilinga mawhai unga whai. Wa le mautonu mawala mātou uia le tua. Wa le mautu mata mau i la ua fio le tua le manu malo. Le mātou tualalo i le nei tai hau ta ma. Fofonga mai o ala o le manu malo. Ia wha malo sia i le mātou savani. Te patau lai i le sātauro. A mātou longona le whita ma le vai mai le ala. Mana tua le alofa muti vale o la ua fio. Le wha matuu mai o lo walo. Ia whai le nā ma pile wha mau o lo alofa i wha vavau. Wha malo sia le mātou wha tuatua. Ia atangia i le nātou soifua ma le mātou wola. Fōlinga a ke riso. Ia whai mātou mawai malima lo whilangalo i le lalo langi lei. Le lalo langi o lo tapena i le soifua ma le mātou wola. Ina ia mātou whaavavau i lo malo i le umma. Mātou mamoli atu le tua le lalo langi ma ona pupuanga. Malo whawhtawa i le tua. O lo mātou nofo wheesia i sa eili po o aia pule. O aia sili. A wangalo ai a o onga ki riso. Wa vea le matulanga wa whano ai le soifua le totele. Wa le maua ai le tausia i ma le whealo whani. Tama, whaahilo mai, mangalue mai i lo mātou vai. Mātou mamoli atu taitai o le malo ma le lorangi. Ia maua le tō whama le whautautanga mai lau fio. Sa ili malo le tafoe o le sataro. A wase manuia o le nei lalo langi mo na tangata o lo o au mawai. Mātou manatua sa moa i sa e masifo. Le li e sa sua pea o mātou wha malama. Ma te patau lai pea i le lau ele nā fuafua ai no mātou malos. E le mawhai o na ngalo. E mātou tatalo le li ia leo ina i lau wha vavau. Foai mo mātou taitai o le malo. Taitai o a fio anga manu. Whapea taitai o lau e kālesia. Le tō whatupu ma le whautautanga le tua. E whaavae mai i a te oe ke riso Yesu. La tō whaafoe ma le mautinoa ina ia maua sovi inga. A o se manuia lau tele mau tangata anu. Mātou tatalo le tua mo le nei au fia. O a mātou uso ma a inga. Wa mātou whaitapua inga i le nei tai hao. Whaftai mo le ava noa wha auru o mātou maua. Ai tā awhi le tua. Sau se temi o le atala rua ai le mātou māwhtanga. Ia lātou malanga ma lo fi le mu ma le wha manuia. Ia sau tua lasi le mo i lātou. O le nei nuu le tua ua whatutunga tā le soifua ma le ola. Nisi ua whatu otolia i o lātou ngase tu mau. Sa ili pea se vai fafo. Ia mani awala le tua ina ia whamatu ai le mamafa o le tinga ma le pupuanga. Tama, o le fo mai sili o lau a fio lea. Whalau mai o aolofa le tua. Ia whapolongia i mātou i o whamalolonga. Ia langona i tino manganga ma le loto. Le soifua lo o tau aao ina i o aao. Mau le file mu. Mau le mātou on sai. A sili ai le loto tele i ate o Yesu. Le nei e kāle sia ui lo whatau waa. Malona le ato toa. Whao ngā ina i mātou le tua. O whelo ta lolo i ailo finangalo. A wale misiona le ngato le nei tala whaatai a o sa mōme le lalo langi atoa pule oi a e tena fau. Na o le nei, tō whaati munga mai o whaamenuianga. I ona taitai, ta māmati nā mātutua, se i o lava i alo ma whanawiti.
A o mātou tū vai le o ngā tonu ma folau le tua. Ina ia tini lo na wha moe moe le ungo le nei tausanga. Mo li o la mātou wha moe moe ma la mātou wola. A o se soifua ia i latou. I le manuia ma lo fi le mu. Wha tonu folau mai pea. A o mātou tau ma whai atu. Ta mai, whamai e. O loo ia sa mua le anga waa. Ue e toa mai mo i mātou wa o sa mua o tangata ma le atunu e folau. Lo iai le iloa ma le atamai e fuanga iai le tai loloto ma le tai papa. Te mi si iai le tai. Ai whamai upo le atunu. E poto ala tau tai a sena natu iama. Ta maa. Mātou atu vai malu i poenga i lau finangalo. A wawa le tonu le nei au fianga i lau silsila. Wa mātou pa o umato i lalo popo i le avengo le angasala. O tānu mia i le tua lau finangalo. O whata linga tutuli ai i mātou i o wa onga pe na folau mai ai ke riso i Yesu. Ai wa tuli mata i lava le aima le wha moe moe le tangata. Wa mai le fa so sili le tua ma le fa mawalunga o mātou lagona. O le mawai se fa so alofa i o mātou usu atua oi. O le mawhaita wina o fa manuianga le tua tō lau ma le tangata. Wa o lava i le soifua ma le ola. O a mātou whanau. O loa ia mai lau o fio ma o fa manuianga. O tō whinga ia mai atu oi. O whatalele i mātou i lana tausinga. O tā whawhea tūpulanga nei o naso. O tū la fuai e mātou mātua. Ia mātou whanau. A mātou mawhauwhau le tātou vātu una nofo. O le ola ua wala uina ma tō whinga we tō lau mo i mātou. O na malingi le mui fuai leo mātou mata. Walangona le mata o masias. A wa mātou sala i o ruma. Ta male i fonga le nei no uma ona tangata wa whaitapo inga i ate oe le nei tai au. O le ale tau tō lau lawina. A waloana e sila. Ai mātou so atu ma le anganga wha maulalo ta ma. A onga tusa ma lau finangalo o lofa mo i mātou. O la mātou i fonga. Wha mangalo. Mangalo i mātou. Tō mo i mātou le alofo la ua fio. Le soifua whaitau langa o oe lo mātou tua. Le tino ma le toto o ke riso Yesu. Ia vai sau ina ai peo o mātou a leu. Ai la langa mai ai le loto o salamo. Le wha moe wa whanau fawina. Ina ia wha ua wai peo la mātou sa valinga. Mo oe Yesu a mātou tarutalonga ia. Ao lo fau ma solo i le ihe. O talo sanga le oa. O mo onga ma fa nau o mātou loto. Mo moli atu ma le fa alo. Ia whaia pelo finangalo ai awane i whaia ma se mātou whata wanau. Ono o ke wiso Yesu le i o le ola. O mātou ole ma wala o atuai. I le rei tai au le tua. Whaftai tele. Amene. Amen.
se fulu ma le wha. Se lau se fulu ma le wha o vinga i le tua. Tua. O loo whai mata i ala i le soifua ma le olo le tangata. Sei tātou tau loto mai ale. Salamo e lua se fulu ma le tonu. A maua, whai tau. O le alii, o loo leo leo mā moe o ia. E lei se mea o te mativai. Nā te ave au i le mea o iai le vau mua o te to oto ai. Nā te tai a te au i tafutafo vai tafe le mu. E nā te whaafo i sia mai lo wahanga. Ia te au le alo le a mio tonu ono o lona swafa. Iwi lava ina o savali le vanu le ato le oti. O te le fefe lava i se mea le anga. Wa o oe ta te whaatasi ma. O laula au malo to e mawhana whana ina ia. Lo ulu le suau. O tau masua na wei. E moni. E muli mai a tia le leima le lofa i aso uma o lo uola. O te no fofoi le fale o le li i aso e tele lava. Fa mai le fasino alla le tanto tu si faita waso le kale sia wao. Le o to otto e le mareko. Sila silani le mareko lo na mata upu momua. Ai o le amata mai le tatu faitau mai le fai upu momua. Se yo le se funu martolu. First lectionary today brings us to the Gospel of Mark. We're going to be reading responsively from our Psalm 1 Bible, from chapter 1, verses 1 to verse 13.
Whaafonga mai a. I le awhionga pa ia o le tātua tua. O le amatanga, o le tala le lei. Ia Iesu Keriso o le alo le tua. O le leo o le wa alanga I le vau, I nā teu ia o tau le alo le li. Ia whaasasa o nā ala. Wo atu fo I le no umo Iutaia ia te ia, a toa matangata o Jerusalema, o wa papa tisoina I lato uma e ia I le vaitafe o Yoritana. Wa ta'u atu a lato ang sala. Wa tala I atu ia wa whape atu. O loo muli mai le tasi. E sili o ia tea. O te lea o ngā. E lea o ngā au e punau e ifo matatala le no noa o ona se vai. Ono po I umali watu wa Iesu mai Nasareta o I Kalelaia. Ua papatiso ina foi o ia e Ioane I Yoritana. Faitau se o le sifunu matonu. A voice of one calling in the desert, prepare the way for the Lord. Make straight path for him. And so John came. John came baptizing in the desert region and preaching a baptism of repentance for the forgiveness of sins. The whole Judean countryside and all the people of Jerusalem went out to him, confessing their sins. They were baptized by him in the Jordan River. John wore clothing made of camel's hair with a leather belt around his waist, and he ate locusts and wild honey. And this was his message. After me will come one more powerful than I, the thongs of whose sandals I am not worthy to stoop down and untie. I baptize you with the water, but he will baptize you with the Holy Spirit. And at that time, Jesus came from Nazareth in Galilee and was baptized by John in the Jordan. As Jesus was coming up out of the water, he saw heaven being torn open and the Spirit descending on him like a dove, and a voice came from heaven, "You are my Son, whom I love. With you I am well pleased." At once the Spirit sent him out into the desert, and he was in the desert 40 days, being tempted by Satan. He was with the wild animals, and angels attended him. Tama o au wa fionga ia. Aole, whanau o matu lotu. We want to understand. Grant us the gift of understanding. Teach us in ways that we will hold dearly to our heart. Whaamalamalama, whaapapula mai peo a fionga pa ia. E ala I le sosani mai o lo lava ngang pa ia. Ma ia iate o e peo lava viinga. Le whaamanuma, le whaanetanga nei maasa uma se i o lava. I le whaavavau lava. Malole folau. Malole maupapale le pa i o le ekalesia. Ia e me se fo I tātou uma.
Malo le on saya o alo fai le kale sia wao. Ia i lana whalanga mai pe na tatu whenga iai. Ma vai aso e lua ma vai. O lewa, whaaso polia mai lo to soi fua ma le mamalosi. O lewa i tatu le whale o le tua. Tatu nulu ina ai le angango le whaafutai ma se le ina ona whaamanuianga le uma. E ala i lo na alofa tu noa. To e vatu ai le limo le whata alofa. Le paia o le sauninga i le neitai au. O le nawa i aso pēna lima taitaina i le sao le kalesia. I le manu lauti sa whaavaya i le tusi whaitau asu i le nawa i aso sa. Ma i e whaataritali i le ri. Waiting upon the Lord. Ia a mole nei lava vai aso au tātou sāvaria. Lea wai aise manu lauti. O le nei vai aso sa. Fo mai o le ola wha moe moe. Mai ola i le wha moe moe wha atasi ma ti ngā ma mana o ngā wha pitoa. Mai ola i le wha moe moe wha atasi ma ti ngā ma mana o ngā wha pitoa. E leo tu ma vai vai la me e lua. We can't separate these two, but our lectionary is charging us and challenging us that we just have to live within our means. We must live within our situations and whatever circumstances that we are engaging. May not living hopefully with pain and a disability. Mai ola i le wha moe moe. Mai e tapena i to tonu o le wha moe moe. Mai wa wha whai lele i tā ua i le wha moe moe. Living hopefully. Staying afloat by hope. Being sustained by hope. O le amatanga o le tala lelea Yesu Keriso. E tu sai ma wha maunga le whai evangelia ma reko. Introductory statements he uses for the passage in the story of Jesus Christ. Mai whauta o te awinatu lau sa vali. E mua atu i o luma. O ia na te teu te ua le ala. Then he brings the passage found in Isaiah for mai. O le leo alanga i le vau. Mai i o tou. Teu teu le ala le mo le li. Wha o na ala. O le whaasiri si langa lo, ia ile wha moe moe ma le nau ta inga teu le melea. Wha lau le lei le melea. O le pāui le nuu ile ia wha lau le lei le ala. A wā le ua fio mai le tua na liutino tangata. E a whai la o lo wha ngā ina le wha lau le lei o le ala. O lo nuinga la, there must be something going on. O le ala me wha lau le lei le ala. O lo iai le wha le tonu ma le wha fita auli. I le ala o lo uia le tangata hola. O lo whenua whesasia e pēle tangata i lona wha momua ma lona wha tāua. A wina mai ai lea o le whe au mo oi maa. Le matafa i oi lea Ioane. O Ioane le baptiso o ia o le te wala. O lana ngā luenga e whaatino, for mai e whaatino atu le baptisonga. A o lana tala inga his message, mai i o tau salamo. O le tala inga a Ioane i o tau salamo, mai i langona. Lo o tau i e whaama ngā luina. Le ngata i lea, le ngata o salamo, ma le whaama ngā luina. Ai toi au mai whana. I o tau foi mai uma i le tua o le fofoanga. A wā o lea ua fio mai le Mesia o lea na moe miti ai Israelu. Le Mesia lava lea na vavalo i aile au perfecta ma le lalo langi atoa. Fo mai le tala lea wala lofi mai le totele. Ua whatu mulia le ai. Mai wā ngā i atu o mai utai ma tangata o le Jerusalema. Ia Ioane a wā le wha moe moe lea. I sound Normanino, Ioane le baptiso for my, it's not me, guys. O hau na o le vai. Na o le vai le whaatino ai au ngā ruang, but there's someone mightier and greater. O le alo muli mai tua. E sili mamau, e le whaatusalia au tangata le alo muli mai. O ie whaatino lana ngā ruanga. I le anganga pa ia, me is this water. Just this Jordan River. Fumai le tala o mai anei le baptisonga Yesu le na alo fai vai ona le baptiso i le vai o Yoritana. Mai a o fio i fo yo Yesu mai le vai ona
Mai o tuta ia o ia e le langi fa mai o matala. Mai o sulu ia le langi o matala ana fa pe ale fa fonga mai le langi o ia le na. That is him. That is my beloved son. O ia le na. O lo u halo pele. O lo u ata li pele. O te fia ai. After he was submerged on his way up from the Jordan River, he encountered heaven that has opened up with the voice coming from heaven. You are my beloved son. With you, I am well pleased. O lewa fa mau mai le langi le persona lona nua o le tua. Le tua le alo. Thy son. We see at this passage the Trinity at work at this crucial kingdom moment. The ministry of God the Son begins with this loving affirmation. You are my beloved son, who I am well pleased with. O na o mai ai lea I le tamatua. Fo mai a le tamatua. O na avea ai lea. O na avea ai loa lea o ia e lea nganga I le vau. Sa iai o ia I le vau I po e whanga fulu. Fo mai na whao so ina e ia e satani. Sa iai ma manu fe ai. A sa au ona tuai fo I maangelu ia te ia. Right after the conclusion of the baptism, it said that immediately, the Spirit drove him into the wilderness. He was in the wilderness for 40 days, being tempted by Satan. He was with the wild animals, and the angels were serving him. Two extremes, two different settings. We have the Jordan River here. And for my immediate, on the completion of his baptism, the Spirit drove him there into the wilderness. 40 days into the wilderness. May na si o mia o ia e fili. May na whao so ina e ia e satani. May o manu fe'ai surrounded him for 40 days. Fast food bona yei le I le vau. O le sile fai numero e tele ona whao ngai na tuspa ia. The number 40 is used, I think, about 146 times in the Bible. The number 40. The number 40 generally symbolizes a period of testing, trials, or probation. In the religion itself, 40 seems to be shorthand for a long period of time. O le whaongaina le numero fast fulu I te tono tuspa ia, o le aua whaatusa I se tengi milava. Whateitainga. Mana tua fo mai e ia. Na iei po e fast fulu mao e fast fulu. Sa iei mo se ilungo le maungo Sinai. Awale tu ulimatu e le tua le tu la fono ia te ia awale la lorangi. Mai foi le tala ina o mai ale toi tua le li. He spent 40 days with them. Fast fulu aso na iei suba le la lorangi ina o mai alona toi tu. He appeared before them for 40 days after the resurrection period, just identifying himself to God's people. For mai tala kenese e fast fulu fo iaso le ome na fe ngai ele la lorangi ma le lolo tele. Remember that great flood? 40 days. Wa o maaso e fast fulu. A le o sitia I lunga tausanga. See, that's what happens pa le ustai I ta ua le tua ma na polo inga. For mai e ha. Mai e fast fulu le tausanga. O lo ta milo ma le lo ai le whanau wa Israelu ia I le vau. 40 days Israel wandered in the wilderness, whereas they repeatedly failed to obey God during their times of wilderness. But on our story this morning, the beauty of our 40 being used is that Jesus would prove to be victorious.
Mai fast food po. Whao so soi na Yesu I le vau. Le vau fa mai na si umi ai o ia e manu fe ai. Ai fa mai la au nai a ngelu ia te ia. Mai le u momoli la matu Yesu I le vau. Mamoli le nganga o le tu matu Yesu I le vau mala na tu alalo. O ana a ngelu e tari spai ai lo na fa mo mohe. Wilderness le vau. O le vau le. O le vau le ata whaatusa o whita ma puponga. Wilderness o le vau le o se no whanga whiwhi le mu. Ai whamai le matua, le manino lava upo le matua, ua mamoli e le anganga Yesu I le vau. Wa ave se tapena ai lo na wha moe moe. The Spirit drove him into the wilderness just to smooth out a few rough edges that was on Jesus. Le vau le no whanga o ti ngā mawhaingata e whea ngai ai ma le tangata. I firmly believe that le ai asisio I tātou, we haven't experienced the wilderness. I firmly believe that there are people in the pews in the house of God right now that are still in their wilderness. It's uncomfortable, people. E leo se no whanga manaia. O nisi o lo au maupe I le vau. O lo ta wiwi ma ona whaingata I asa uma. Example, mai tu mau. Whether it be a health issue, a personal issue, a physical issue, an emotional issue, a spiritual issue, a finance issue, whatever it may be, that's the wilderness, people. O le tō tele foi o lo tam whai e o alo ese ma sola ese ma le vau. Ai whamai ai toi fōi mai lava I le vau. Ono le tele o whita ama whaingata lo whea ngai pēr mai I le aso ma le aso. Ioe, e le lei le vau. Ai e le au ngā o le vau. E ui lava I le pongi sā o le ato o le vau. E ui lava I whita ma tū ngā o le vau. But the beauty of today's passage, people hear me out. O lo iai le upu wha ma whana. Le na amai le tātou tusi whaitau. Upu wha ma whana I le teimi le na tuu a Iesu o lona alo I le vau. E te tauna teu whatu ia oe ma lo whanongo. Whamai o upu whaola to tonga. Whamai upu o le matua. Sa au auna foi a ngelu ia te ia. He was placed in the wilderness, surrounded by temptation, being chased by Satan, surrounded by wild animals. But God gave him refuge. Fumai wa au auna a ngelu ia te ia. Fumai le whaisalama. O le ali o leo leo ma moe o ia. Leise me o te mati vai. God is my shepherd. I lack nothing. Mai e whawhanga ia te au I teimi o ngā lala I lo wola. Mai e o lava I whita matu ngā my enemies. He feeds me before my enemies. E o te savali ma uia vanu le ato le o te lepo pole a wale lo iai lo taritaha. O le ato manino le tua pui pui. Le tua e le tuli mohe. Le tua e whaavavau. God will never put us in a predicament, people. He will never place you in your wilderness. E le tua I tā ua I te tonu se tā vau ma se wha moe moe I se tū ngā ma se whitao leola. Where His grace and His mercy cannot rescue us from. When God placed Jesus in the wilderness, He dispatched angels. Fumai o angelu o tali sapaya. Angelu fumai wa tapu e ma umawina le wha moe moe. Angelu fumai wa leo leo. Mamalu pui puia. Le li'i o le nganuenga. O le wheau le nāmu I tā ua le nei tai au. We're placed in uncomfortable situations. But know that God dispatches His angels.
to make sure tātou le male lemo i le vao ma ona pupuanga. Whailonga o le iai pe o le tua i le teimi na whao so soina Iesu i le vao. E le i tu la fo ina i le tua o lona alo mai whita ma whaingata o le vao. Le pa i ai ma le mamalu o le nei au fia. I lau whaafafonga o upo le ola le nao le nei tai au. E le eisisio i tā ua e alo ese ma le vao. E ei te ni e o ai le tā wha moe moe ma le tā malanga i le vao. A o upu wha ola tō tonga le nei tai au ma lo mauti noa ia o tā au fi maua i foi. Fo mai le tu la fo iha i tā ua i le tua. Just like how he was there with Jesus dispatching his angels over his beloved son. He lives within us today. Le sa tau o lea, o le pine wha mau, e le tau ma mau ma tu la fo ia i tā ua i le ala, ina ia mape pewai le tā vai. Le sa tau o lea, o le na wha ailo ai le alofa persone lo na lua o le tua, e ale i lo na alo pele o ke viso Iesu. Le sa tau o lea, le ta foe o le sa tau, e toi ta po e ina ma wha wau ina lo soifua, ma lo wola i to tonu le vau. Au ne i atu atu vale. Au a foi nei whime mea i la o tō whaatutua. Pea au tā iei ma whea ngai le vau. Au wao le vau. O lo ta pena i le tā wha moe moe. I wha lau tele ma wha atoa. Ma wha tupu tele ina le tua. Le wha moe moe. Ma winga lo loto ana fionga. I lo fina ngalo ma lo wola. Ma ia tā mana tua. O le tua ana nafi. Le tua lavo le nei tai au. O le tua fo i lea i le wha. E le tuli moe. E le tuli moe lava. Ono le suafo Iesu. Amene. Pese e ono se fulma le ono. Ono se fulma le ono. O le viinga i le tua.
Talo whapa ia mo le fohai. Le tua le ola, le tua e au, le tamau a inga, ma lona wha moe moe. O tā pāla wa fio e le nei tū la, ma mātou tū la i le ava ma le wha loalo. E ma moli atu le tua se taulanga wha tau waa, ma lona le atoa. Ma le anganga wha tau wanau ne tua. Ia wha o ngā ina e la wa fio a wale ngā luenga, ma le misiona ma lona wha lau teleina. Ta ma, le mātou taulanga le mo la wa fio. Ia wha pa ia i le nei wha moe moe, e au mai lau wha manuia. O lo wanga le lei ma lau wha soa, ia tali whaitau le mo i lato, wa whaitau langa i la wa fio. Ono Iesu wa latu ai le mātou whainga taulanga. Amene. Tua e whānuano, ma nele pai o le tāpoinga.
Mai nā langa tāmvita i le whaafitai le tua. Mauta. Whaleo le li i leo tā mafutai. Se whenga soloa i le i o Samoa. E mese le nulotu. E le i tā mapu se whalewai. A wā e pisi atu, pisi mai te iwole ai. E le i tā mapu fōi se whaleo. A wā e tūtu solo. E le i tā mapu fōi se whaleulu. E wā e tūtu tulu. A leo tā mapu le mota o le li. Whaleo le tua. E nei tā au fōu. A malo whaafitai. E a whiwhio mai ma le tala mai o au. Ngā soloa i o Samoa. Ma malu le au whai ngā luenga. O tau wainga. E mese le whaafoanga Samoa i pēu lea. Leo o tātou whaitaulanga i le tua le nganga whaafitai. Topo mai le soifua ma leola le tātou nu. A malo whaafitai le nei tai au fōu. O moli mai alo whaanga o le whionga le te whono. A tawivi i a ono ngāsingasi o le tino. Lo manuia. O moli mai alo whaanga le nu. Moli mai alo whaanga le tina. Malo loto ina i a tumwhai. Sau siaso tātou wheiloa. Whaafitai le tua. Ia ono la nei asu. Wa tūle ati pauniu. Wa malele leu po le tala lei. Pena whenga iai le sunga le toina. E le toi whaluaina. Whaafonga ina le nu. Ia. Alau te leina le ngang paia. Ia vea le leo vai e whaima. Suia le nu e moli le ngang whaafitai le sunga le toina. Ia wale ne aso ma le whiau tāua. Ma lo whaafitai le sunga le toina. E le whaingo fie. Ia whalau te leina le tua. Le poto me le ata mai whamalo susue. Ia li pele mtangi le sunga le toina. Ia lofa le tua ia. Le tafi mamā le vau. Pau penga ina o rua ma le tina wale ngā luenga. Le ngata e tono e tene fau. Au le pulenga ma le matanga luenga. Au le kalisia wau. Whamalo whai o le whaiva. E nāwa yaso o tūnai. Ia o le whaiva le kalisia wau i lana fontanga. O maea i le manuia. Whamalo ngā lue. Ia ngā leile tua whatutumu. Whaoloa ina. Ia wāni ngā luenga. Anga lele tua le tātou nu. Ia mese o tātou o. Malo. Whai o na tātou mafuta le whale o le tua le nei asu. Sa sa foi to te liu. Ia lofa le tua tausi lana. Ia ufi pampa ufi ngututo la au. Tausi file mu lana to whiloa i mahinga le lofa le tua. Ia manuia le tātou nu mtoenga le nei asu. So i fua me manuia. Ia nā o atu le. Se leo ta mao nuu mai le te ti a kono. Nga ia i fo le alofa malanga leo le tua. Ia o tula i atu ona o tātou la fonga le nei tae au. Ia mnis fo tūlanga o tātou ngā ruenga ne vai aso. O le tātou taulanga o le aso nei pe ona masani ai. Ainga o lo soswani pea mo tātou taulanga tausanga atoa. Ia o nisi o lo ufa o mai nei aso. Sunga le o yasi o lo osa se lauta la. O Victoria to Whaiono e lima se folu tā la. Ia se lau lima se folu taulanga. Whaiona oina le nei aso. O le tātou atinae. O au ne tau talatu se lau tā la. Galaxina Tango. Lima se folu tā la. Japan se mole ato Fimono se lau tā la. Victoria to Whaiono e lima se folu tā la. Tōru se folu tā la tātou atinae. Le aso nei mo le maasina nei. Lo toi ma le vai aso tasi. Luma nai mo le tātou atinae ia ona.
mai a fola tina ni masina. O le tātou sene. Tātou tamato ina, lua se lau tā la, tina to ina lima se fulu tā la, sunga le o ia toni na tala se lau tā la, sunga le o ia siolo osa se lau tā la, le o ia Yesu sau vau se lau tā la, te ti a kono li tai au, aso folasa lima se fulu tā la, o le tau talatu e wha se fulu tā la, piu le lua vasa e wha se fulu tā la, to iwa tu nei lua se fulu tā la, Galaxinga tango lua se fulu tā la, vasa tinga isoa, lua se fulu tā la, inga whai mea soo, to whai ono lima se fulu tā la, Jerome isa le fua, lua se fulu tā la, whai pulea i to whai ono lima se fulu tā la, tau tailongo leo lua se fulu tā la, Victoria to whai ono lua se fulu tā la, te vise, to whai ono lua se fulu tā la, Rose fui maono, ma whanau, wha se fulu tā la, Lava si tau oa, lua se fulu tā la, ai lau i Apple Juniors, fulu tā la, Nisi ona i o tātu mālo, o tātu mafuta nei tae au, taito e penesa se lau tā la, whaafetai, vaenga tau sanga lima se fulu tā la, tau sa fia taufa lima tā la, Sione, taufa lima tā la, Joseph, taufa lima tā la, Sio taufa lima tā la, e mele e penesa, whaafetai, lua se fulu tā la, so tanga osa, tolu se fulu tā la, se nara osa se fulu tā la, se in osa se fulu tā la, di rei ri tā au lima tā la, ia pito ri tā au lima tā la, Dora ri tā au lima tā la, Nora ri tā au lima tā la, Tile ri tā au lima tā la, Dylan ri tā au lima tā la, tina ia fei, li tai au se fulu tā la. Malama mai saua manu maa whaafetai. Lua se fulu tā la. Anita lua se fulu tā la. Margarita manu maa lua se fulu tā la. Via Junior lua se fulu tā la. Autasi. Manu maa se fulu tā la. Isabella. Manu maa se fulu tā la. Japan sa malatu fui mono lima se fulu tā la. Ia kono ia filo. Maluia tolu se fulu tā la. Ni moe. Fia seu lua se fulu tā la. Tātou tamai sai filoi se lau tā la o tātou mafuta whaafetai tele. Sua foa tifi malai se tolu tā la o le sunga la oa o ia tai o alo au ngafa o tātou mafuta se lau tā la whaafetai. Sive maunga lua se fulu tā la, pāli e lafu sue se lau tā la, toni se mea tu lua se fulu tā la. Na i tātou ainga ina wha o me nei aingo taito, lima se fulu tā la whaafetai. Tiana vai oa wha se fulu tā la lena wha o mai whaafetai tele. Mo le soaswani. Ia o le nganga lava o le. Ne yaso whaafetai tele le. Tau lima foa. Mata te foia. Solo tino le. Na i o tātou ainga soaswani. E maisia lau tele o na i o tātou mālo wharongi o tātou mafuta. Fōwhor vai atu nisi o na i o tātou tau ainga. Ia vi ia lea tua nei vai tau te whanga soloai. Ia leo a vea mawala o tātou whelo iai. Whaafetai tele mo le tauanga le lei. Mo le lima foa ia uane ngā luenga lea tua. E ale le lofa le sene le nei aso whaafetai. Ia nai me fia forfolatu. Ole, vai nei o tātou mantua, tātou family service a ainga, vai ainga ie, wha moemoela sauru mnai, tautua na a mai ar tātou sauninga, wha amuri mai a wale, tātou practice, lela vela ainga o mātou, sunga lea o ia si olo osa, tātou te utupe, ia sunga taiti a kono, ia tātou ainga wha amuri mai pēr umar tātou wha moemoe. Nā ora whamanatu atu tātou sei, mantua tātou sei, o leini aso, le maasina o lumnai, talo toi maasina le toi o tātou whamoe moe, e la inga o mai sei au mai tonu, e fui a inga o lo tau kolekti mai tātou sei. Ia, whamoe mole atu, mole au nangi atu, tau tua nā tātou sei, o lata maile, tātou whamoe moe. Ia, pau ia upo le nei aso, steimi salano atu tātou tamato ina, ia nisi fo ina i fuwhanga o suingo kālena le nei maasina, ia e watu le nganga whaafetai, ia manuia tele arumanga o le nei vai aso, fe au mga ruenga ia e masio toi teimi ole.
Sa pati ia o le manoa nei ma nisi o nei o tātou tau ainga o tātou mafuta ia le manoa le maleava. Ia, o te whaftai mo lau amnoa, lau sunga toina, whai ono e whapea foi le whartua, ia ma le pa ia lasi o le kalesia nei tanana fau, o mea leo te whātula wail pa ia o le nei man maru tāpua ia tanana fau, suai lau sunga toina te whai ono mar whartua, suai e sunga pa ia lau whanga renga, ia o lau a whono tai whono ti a kontai tai, ia o le maftanga ti a kono poutu toa ngā renga, maftanga tina ia male pa ia lasi o le kalesia nei ia tena fau o le ala tula e ia le faitau na e lo ia le pokalama e whapea aua ne ipopole o tau se mea tasi a ia whailo atu o tō mana o i mea umalawa i le atua i le tatalo a toa mal whawhitai o le whiau le nā o le ala fo nā le tūlai e whai ai au lo whātau waa i le tamamtua ia taito e penesa le fionga fo ia taito ia maletina ia maiva lene manu ma e penesa o le sunga le o ia tai o alo marfatua ia faleiva o le tamamtua ia saifuloi marfatua ia faletaua o le tina ia tiana ia male mato o malanga atoa whawhelo ai toi lau sunga le toina male pa ia o le kalesia nei o le ala tula matou te ngā lua ia wai i le meolo suai sunga le toina ia whalua laftanga, ia maletina ia ieta laftanga i kanana fo ia wai, ia po le sunga fo i o le taitai fono te mao le kalesia, ia o le komiti o le autoina, whaaftai le i walawina, ia o le mātou fo i te maa whalenganga, ia e so tau au i mataitai, whai mataitai komiti o le komiti o le autoina o te mao le kalesia, le suatu sunga toina, ia ta whai ono, nei tai au, sa ta ua sunga ia to whai ono le fast food o tausanga. O le mātou tina ia maiva lene man mai e penesa. Wa atoa le valus food. O lona winga. Ai wha a tele ina le fast food i le lua. I ua maua le valus food. Ta ua sunga to ina nei tai au. Fe au nei tai au. I le vau. O le mātou tina. Sa anga leile li ia te ia. E le fai ngofia ia tausanga e tele. Sa iai mai o tino. Ai sa ngale lei, le ali, fai me sisili ese, fai va venga ilo matu tina. Le nei lata e au, talo sanga mo lia lau sunga to ina. O le whaftai le matu tina. Ia maiva lene manuma e penesa. I lau sunga to ina mo talo sanga mo lia. Ilo na aso. E ato ai le valus food. O mana onga na mātou tina. Mātou te o mai e ta whao le mea i latu nuu lo. Tawhi ai susu man mede. I Las Vegas nei mera suara sunga to ina. O le mea ia o le manu lau tia fe au sunga to ina nei ta au. E le tu la fo ina i tātou e le tua. E le tu la fo ina fo ilo mātou tina wa atolo na valus food. Tau sanga ile anga lei ma le lofo le tua. O le mea lau sunga to whai ono, ia, o se mea alofa whatau waa nei, alo mātou tina, a wala mai le whionga ia taito, ia martina ia maiva, ia mal pa ia la ainga sa man maa, mal pa ia la ainga sa e pene sa, mo lau sunga toina, ia e lima se lau ta la, a toai mau mātou tarusanga, mau mātou tatalo, ia i pele anga leo le lii, lunga lau sunga toina, mal whatua, a mese o le pa ia le kalesia nei Vegas. O mātou tala ia whatasi le li i whiau fo, ia mese fo i o whuntanga le kalesia pia mai e nei aso, soifua ma ia manuia. Anua se leo le nei tula le aso. Le ua. Tau tu mai le whamamoi o io ai.
ia ka teito mai Penesa, ia ala mai tātou tina matua. Leo mai vai whanusui, menu, wato matua sunga ni toina, e mese le tina mā wena, e waro tō lima makola ni mei aso. Tōnu awa masa le tai le ai o whanala, e waro tō a whio mai na kala mai au, tātou mafuta le mei aso. E kuma meo le nenu, e mātou te taro, e kakua perso tua i a koi tina matua. O nisi ka Palestine, a kutai ma ainga, e mese whanau, a mea lele tua te koina nāra, ia a te tere whanupia le tua. Ore, lua se tautarana, ia toi whasawatu, whamemoe ni la ore, ia whai o tātou, wai le nei aso, e lua afe, tolu sku tolu tāna, lua afe, tolu sku tolu tāna, o maaua ni minusia, ia o tu whai, o mene tua na ngā wena, o me bia le tua whaktai. Wa te oto atule, ta iala mo le neiva yasu. E tātou sāvalia le kānesia, e are nāua tu pepatu. Pau wale suinga, ia. E leo atoa mai le tātou e kānesia, e meise le tamata i teifono. O iei se manatu o le a whaangafua ia le tātou aso se i au lia le vai aso mamua. Au le atu awanoa le pa i o ainga wale tāpena ina le tātou aso sa o ainga. Watu le whamaloma le whaaftaitele i le pa i o le ainga ti akona o wale whaalau le leina mana whaamatango fiaino le lau o le tua. O lea peo le tātou whaaialo na la le lei le nei tai au. E whaatupulangona. It sets the tone of worship. Ia o tō ngā luenga le whaingo fie. O le tatalo whai peo le ikanesia, ma le mano whanofo atu. O tō manuia ia. Ia anga le leile tua ma whaatupuina pea le whaamoemoe. Ia maua i pea le anganga i tau tuaina le tua ala le tofi o le ti akono. Lua le whaafutai o le. O la whai pese. Ioi, ui anoa. Ua loa aso tātou le mafuta. Ono le tele o tutuania. Ai lea lavolo mau pea le whaamoemoe. Whaafutai lia, whaafutai tau mate, ai mese le pa ia o lau whai pese, ia wala au tō vāhenga i le tātou sauninga. Ua watu se tali whai tau tu sai fōi ma le taulanga, na au ma wholai le pa ia o le kālesia, ia ai mese ai fōi o tātou tau ainga. Ia i le nei tai au a wala whalafonga mo le tātou i kālesia i le tena fōu. O le tua i le mativa le tua, o lo malino i lana whaafafonga, le tau ti ngā ma le ola fōhai, o le mamalu o lana whanau. Ia liunga lua ia se tau talanga. O le ua whaalongo atu ma ua maea le whaatama swali o le pai o le au malanga. Ia maiva se o tina. Ia o le lo matua leo lona tuangane la ititi le ia tātou. O via via. O le tua whini matua lea via via. Lena awala mai ai alo whaanga ua walu sifuru tausanga. Ai me sei fo i ua lewa na male toi whairoi mo se o te maa sei whaloi. Whaafutai lo maua le soi fu mano loina ai me se le pa ia o le au malanga. E le tu maa ina i lo tu la i tu lau lava. Whai la o tau whaatupu ma le whaatamali. Ia ai lena le liu fo i tu lango le sene. Tau langa a le nei e kālesia. E to tongi a ia na pili whai ma le nei le nei whale. E peo le anganga Ioane. Ioane i lana whaatustusalia o ia, le whaatau waa ma Yesu lelo muli mai. E tau whapena se longona ia e tena fau, ia ma le maalapo o kanana fau. E le whaatusalia i mātou la auto e kālesia, au na ona mātou whaapolo ma au atu. Mātou soa atu ma le anganga whaamaulalo. O la auto tau langa i le leitai au. Whaaftai. Whaaftai le lalafo i le tua. Whaafutai wa le whaapito au ngawhasa au tō au nanga i e kanana fau. Ai le wo o mai lava i le e tena fau. Ia na ona u whaasa o atu. Le ile o tafe ele susuma le meli. O le fo ilo sa ili tangata i o le e tena fau. Ai malo whaafutai. Mi ia le tua wa. Au lia manuia le valu sifuru tau sanga o le tātu tina. Ia ma le tatalo whai pēo le nei nuu. Anga le leile tuam whaafu lewa pēo le soifua. Mau le malosi ta mama tutua. Ai me se la ufenga luenga le tui o tō sunga ia au.
ma le mamalu le au whainga malanga. Manuia le nei vai aso, sau foi se teimi ma se malama o le atatana le filiali, to te li watu le whainga malanga ia fio anga manu me e ka le sia lo whaamuli, ia mori atu o mātu o lo whaanga, le fionga le te whono le tamaa o le autoina, le sunga ia whalelua, ia ma le tina, ma le paia o le e ka le sia. Manuia Samoa, manuia le whenga iai a wafo i whiau mga luenga le nei vai aso, ka le sia, wha malolosi, wha aftaitele lau talinga malo, i vai aso e lua, sa tātou wha longo wa wha maliaina le pulenga, i ala la o tau fohai, la o tau wanga le lei, ma la o tau tausinga, ia wa la ngona i loto le wha maliaina i le filangalo le pulenga, o wha manuianga pena la tau sau noaina, au ne masar salo i se tasi. Manuia Samoa lo wha fonga mai lunga upeng te whailangi, a mai a pēle file mua le tua, e whaatonu wala i le nei vai tau le whaingo fie. O le a tātou whahaiu le nei sauninga i le tatalo. Au lava ne ia i mātou, a ia lau fio le viinga. Ta maa whaaftai, e lei fuafuaina, ai wa mātou wheiloa i fia mo mātou ta maa, tina, uso tu whaafine tu angale whanau, iha mai le stete howei. Le wha moe le tua le whaata waino le soifua ma le ola, o sio mātou tina matua ia maiva. O la mātou tatalo le li e, anga le leile au whainga malanga. Ai meisi ai Samoa poto i le lei tāpo enga, ta inane i la tolo tāpua i mai lunga upenga te whailangi. To toe whaiva, i ei ngā solonga le tua i wheau o le nei sapati. A o le mātou tatalo i e leo ina i mātou. E peo na tuuina lo walo i le vau, au mai e le wha mautinoa e te le tu ulafua i ei mātou. I e tu maumai i mātou, ma lau whanau uma i le lalo langi, le manuia ma le file mua o e le tua le tamaa. Le alofa sa ili, le alofa wha mangalo, o lo walo pele o Yesu a o le mātua li whaola. Le maftanga whaatonu fulau o lo wanganga pa ia, o lo mātou whesoso alisili. Ia i mātou malatou, nei se i o i le whaavavau lava. Amene.